Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen ass-akini, wass wis 24 n Remḍan, ass-agi diɣen d ass wis 3 n yebrir 2024, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen yiwet tegnit anda a wen-id-awiɣ isallen ineggura i d-nḥawec sya u sya. Ad nezwir d terbaɛt n la JSK. Atan ihi, c'est officiel, tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel terrekruti-d, nehder taqbaylit s trumit, terrekruti-d un entraîneur assistant, wakini d Ɛebdelqader Ǧilali Behlul. Ɛebdelqader Ǧilali Behlul, i d-tettwalim akka di tteswira-agi d-tefka la page officielle terbaɛt n la JSK. I d-recruti, bla ma tdekreḍ d acu akk les détails neɣ kac ḥaǧa yeɛnan ama d le parcours-ines, ama d ayen nniḍen, neɣ le contrat, diɣen i d acu s-tenya, aseggas, ɛamayen, neɣ amek. D acu kan, tanonsi-t-id, donc c'est un entraîneur assistant, Abdelkader Djilali Bahloul. Voilà, donc, lḥaqiqa, iḍelli déjà aɣmis Compétition yewwi-d awal fell-as, yenna-d belli yebda déjà lxedma-ines, yebda leqdic-ines, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi iḍelli uɣmis n Compétition. Donc, Abdelkader Djilali Bahloul ad iɛiwen Ɛezdin Ayt Ǧudi, i yesɛan déjà un assistant, akked diɣen le staff i d-yeddan yid-s, ula d netta, un préparateur physique, un préparateur des gardiens. Voilà, donc tura le staff technique n la JSK yerrenforci-d. Ur neẓri ara d acu, ur d-nenni ara plus ɣef acu, d acu, llan wid ixeddmen les lectures akkit ɣef wayakini. Waliwet les réseaux sociaux, dinna ara tafem les explications. Nekni ur nezmir ara ad d-nefk les explications, menɣir ad d-nanonsi kan les événements. Donc, voilà. D wakini i lexbar aneggaru i d-tefka terbaɛt n la JSK ɣef wayen yeɛnan la situation-ines lḥaqiqa. Akken teẓram, Ɛacur Cellul, aselway n la JSK, yewwi-d awal mbeɛd imi d-tella lexsara taneggarut, yenna-d belli ad beddlent kra n leḥwayeǧ. Iruḥ, bien sûr, Zafour iruḥ, dayen, manager général. Tura, yella lehdur ɣef ayen ara ibeddlen akkit ar zdat, meɛna rien d'officiel.